sithethe ngempilo yengqondo, kodwa asisoloko siqonda ukuba uxinzelelo lwemali engekhoyo, amatyala okungaqiniseki ngomsebenzi luyichaphazela njani na impilo yethu? Okokuqala nje mandithi i-financial stress and health ilinki kakhulu kwi-mental health. Le mali uyipeyayo, umzekelo, iingxaki zakho mazingabikho ngaphezu kwesalari yakho. 16 imizuzu ibethile intsimbi ka-10 o'clock. Today you're on #AskTheExpert. Sincokola ke okanye ke siphendula umbuzo womphulaphuli obalulekileyo ke kakhulu osuka ke kumama ongumhlolokazi ozama ukuqonda ukuba kutheni kutsalwa imali eninzi nje yerhafu kwimali yepenshini yomyeni wakho waswelekayo. Uthi ke umama kule ncwadi yakhe asibhalele yona ke khoma umyeni wam wasweleka kwiminyaka emibini edlulileyo. I-pension fund yakhe yayiphaa ko-3 million, kodwa ke kwaye kwatsalwa i-750,000 rands yerhafu. Chuma ndikhulisa abantwana abancinci ndedwa kwaye ndingathanda ukwazi ukuba ikhona na indlela yokucela uphononongo okanye sibhene kule text ngalo mrhumo werhafu ukuze ke sikhanyisele umphulaphuli ngamalungelo abaxhamli indlela irhafu ebalwa ngayo kwimali yepenshini, kwanokuba ke ngawaphi mhlawumbi amanyathelo onokuthiwe na ke uwathathe kwa unokuba kwimeko elo hlobo. Sinokela ke noSive Nathi Boy, ngumcebisi ke ngezezimali, financial advisor. Sive, good morning and thank you so much for joining us. Good morning, Toma. Good morning to you and abaphulaphuli bakho. I have iflu namhlanje, but I'll try and project my voice as much as I can. Thank you so much for inviting me here. Siyabulela wethu Sive Nathi ngokwenza ixesha nathi ube right kwi-fever ne? Hope so. Sive, xa ubani esweleka ze kubekho imali yakhe ke ngoku yepension eshiyekayo, obviously ndizawukleyima mna ke ngoku as a family member okanye loo mntu ke uselungelweni lobana ke mandenze loo claim. Ndiyafuna xa siqala le ncoko yethu ke ukrobise mna nomphulaphuli ngakumbi lo usibhalele le ncwadi namhlanje. I-tax ye-pension fund ibalwa njani? Tuma, thank you so much for this question. I want to start off with a disclaimer. This is going to be general guidance on tax. It won't be a definitive tax ruling for umama lona. I just want to give that disclaimer. So when it comes to retirement funds, USAS is lenient. I know this is a sensitive topic. Umama has had a spouse pass away and having a malingaka close to a meter gone, especially because you're expecting 3 million now gone in malingako. But USAS is very lenient when it comes to retirement funds. Ukusukela from your contributions. Every time you make a contribution to a retirement fund, SARS will give you a direct minus on your taxable income. That's why abantu baka SARS ngoku are getting as a refunds ezinkulu. But even when you are actually at retirement, and in this case, the death benefit, you're getting a death benefit, SARS doesn't tax you kuyo yonke imali enayo. For the first 550 that you get, there is zero tax. And then stages from 550 to 770, they charge you a small percentage, like 18%. Then gokunyuka ibengu 37%. So stages nje SARS will tax you, so they don't tax you on the whole sum. And I did do a rough calculation based on tax tables that were applicable 2 years ago as gachinji nangoku. So for 3 million, according to tax tables, tax 3 million lump sum death benefit would have been about 807,000. So last 750 is still a bit within and even less than what the tax tables would suggest. There are ezinye if you have taken out pension money in the past, those get a part of the calculation, but 750 does seem to be a bit within a tax table.
mhlambi sive uzawuadwisha omnye umuntu athi utata ngoku ebesebenza ne isalary ibitekswa already. Why izawutekswa le mali nangoku sekeswelekile and iyaziwa le mali into yobana le mali ibiyimali ebekelwa bucala for ubana kukwazi ukuphila abanye abantu, but why isaqhubeka itekswa na after sekeswelekile umnikazi wayo, kodwa ubuhleli uyiteksa kakade le mali SARS. And ndiyafuna ukuva uyazi into yobana ngubani lo uteksa le mali, is it SARS or the pension fund? So, the person who taxes is always SARS, ne? Even when at death benefit, even the pension fund administrator will get a tax directive from USARS on which they need to calculate it so they won't do the calculations themselves. They have to base it on a tax directive that is issued by SARS. So when you are working, income yakho yonke gets taxed, ne? However, every single contribution that you make towards your retirement fund will be a direct minus. Abantu that actually see this effect is people who actually file taxes up. Ne? So when you file for Ilando tax or you get that auto assessment at the end of the tax period, uzawufumana refunds xa ubungumntu ubuland ofilayo, ne? So as much as you get taxed on your income, but because you contribute, i-contribution yakho iyayihlisa la tax uyitekswayo, ne? Ndifuna ukuphosa just ukulundawo kancinci. So iyayihlisa, so it's not correct, wholly correct to say into yokubana ngaba as much as you get taxed, ne? But every single contribution that you make towards your retirement fund is actually a minus on your tax liability to SARS, on your taxable income to SARS. So iyayehlisa, and then at the end as well, when you get your money, iphinde la mali again ayitekswa yonke, as I said. The first 550 there's nothing we can do about it. Ngumthetho injalo nje qha. But ku-issue kamama, umama mhlambi eyona nto bekufuneka ayayenza to check if there was an actual error in calculating le tax, ne? So she can ask ilando le fund, le pension fund, ne, to actually give her a tax directive and to give mhlambi benefit statement and the calculation bebeyenzile, ne? Ajonge ke apho into kuba khona impazamo, maybe hirishe a tax practitioner, a registered tax practitioner, bajonge ukubana ngaba were there any issues, and if there were any issues nge-tax, they can lodge a complaint ku-SARS, ne? Normally it takes 80, you can lodge a complaint 80 days within a tax directive, after a tax directive issue ishile, ne? And now it has been 2 years, but they can still apply for a late objection ku-SARS if there was an actual error, ne? So yeah. Mhlambi phulaphuli wena usandovula radio yakho ngoku uyazibuza into yobana ke inoba mhlambi sithetha ngantoni na. There is a letter esiyibhalelwe ngumphulaphuli uthi ke chuma kwi-pensions zomyeni wam bezipha roughly around 3 million, kodwa ndatekswa i-750,000 rand, and ndinento endiyicinga into yobana ke ikhona into erhoqisa umrhatshi. Ndingayi-aphila le tax okanye ndingenza ntoni na? Sincokola noSivenathi Boy, she is a financial advisor, ukusincedisa ke siphendule umbuzo womphulaphuli. Nawe ke mphulaphuli, mhlawumbi if ever unombuzo osondeleyo kule nto sincokola ngayo, ungasithumela i-voice note okanye usifonele ku-072 514 5381. Sive, ndiyafuna u-understanda nje le ndawo yobana mhlawumbi zeziphi ii-factors ezidetermina uba uhlawulwe malini kwirhafu kwimali yepension yomntu oswelekileyo? Zeziphi mhlawumbi ii-factors eziye zidetermine qomana, oh okay, just because of this and that, so now therefore kule mali yepension
nantsi imali ezawutsalwa for i-tax. So when it comes to tax, yonke into is done according to the tax legislation. Ne? So the one thing when it comes to imali retirement ne, is that ukukhutshwa kwayo kuxhomeka kwi-trustees ze-fund. So zizi-trustees ezawuthi okay le mali inxa ethile maye kumama, inxa ethile maye isixo esithile siye ebantwaneni, isixo esithile siye kwabanye abantu that were financially dependent on the deceased. Ne? However, the tax, yona, it will be governed by the tax legislation, and the tax legislation does give a tax table. So if you don't take the whole amount in as a lump sum, then uyazehlisela i-tax. So if you take, for example, 550 instead of 3 million as a lump sum, then you won't be paying any tax again. Or you take half of the money, then i-tax iyehlile, and the rest uyifumane mhlambe as an income. So uyakwazi uzehlisela i-tax ngehlobo oyifumana ngale mali. If you take yonke imali as a lump sum, then you are maximizing i-tax usazi can charge kuwe. But if you take it ke ngokwezazicuku ngokukhawulana mhlawumbe nemeko yakho kuqala, and then also ngokujonga ukuba izoba yimalini xa ndithethe isixa esingaka, izoba yimalini xa ndithethe esingaka, then you can actually reduce i-tax yakho ungayithathi yonke as a lump sum, and then the rest uyithathe as an on an income basis. Makhe sibuyele ke ngoku kumama Sive. Umama ukholelwa ekubeni le tax was too much, and ke ngoku uthi abantwana bam bancinci, so la 750 thathwe phayana ibinomenza umahluko. If ndikholelwa ukuba i-tax yam itsalwe ngokugqithisileyo kunokubana bekufanele, as i-beneficiary zeziphi i-steps sokuqala ekufuneka into yobana ndisithathile to challenge le ndaba yale tax? Thank you, Chuma, for lombuzo. Ne? You can always challenge xa kukho ingxaki, ne? And if it does turn out into yokubana ngaba nyhani you've been overcharged, uSARS will actually compensate you. Ne? Or if ingxaki kwi-pension fund yona uqobo lwayo, you can lodge a complaint against it. Ne? But the first step is to determine if ibikhona nyhani impazamo kule tax uyitexiweyo. Ne? So ukuze uqonde ke ukubona ukuba ibikhona impazamo, you can get inkcukacha kwi-pension fund, kule pension fund, or kuSARS directly. Ufumana into ekuthiwa yi-tax directive. Ne-tax directive will give you a percentage besetyenzisiwe phayana. So it's nice xa uyifumana from a pension fund, because pension fund baza kunika plus ne-calculation abayenzileyo. Udibane ke ngoku ne-tax practitioner yakho. Tax practitioner yakho inyani yenza i-calculation ithi hayi yiyo okanye hayi ayisiyo. Uyabona, uSARS yena only gives the directive, and then i-pension fund needs to actually calculate according to the amount, and then so then ke ngoku tax practitioner yakho will actually see if there is actually any discrepancies on what you were supposed to get and what you actually got. Ne? If there are any discrepancies, within 80 days, you need to send lodge a complaint who says you are overtaxed, and then they will, further out that grievance. If it's beyond 80 days, you can still apply for a late objection, and according to imeko yako, they will either accept that your appeal to object or not. So yeah, it depends. Because benzabuza ndinewari kamama, because I think le kamama i-case like yeah 2 years ago, but kungonecinga ubana ke anaman I think ikhona into efuneka ndiyenzile, so angakwazi uqhubeka with angayiloja ilento i-complaint if usafumana ngoku, even if it's after 2 years. Yes. All right. Mhlambi nje just ubuyela nje kancinci umva sikhe sikhumbuze umphulaphuli bana Sive
njengoba ndizawuloja le complaint zeziphi mhlawumbi ii-documents ezifuneka ndiye nazo kwi-tax practitioner yam eziba butshilo okanye ndiya nazo kwa-pension fund, then u-pension fund uzandinika eyakhe into then ndithathe ndiye naye ku-tax practitioner? How does it work? So your tax practitioner will know. So whichever way you do it, eyam into kukubana ngaba you need to first know into yokuba eza calculations are right. So get your tax practitioner qala, uyabona, and let them know into yokuba this is the issue. They help you to get the right documents, because sometimes uzoya ku-pension fund administrator yakho, mhlambi they do not understand your query, or there is some sort of miscommunication. So the person who's going to help you use the right wording to your pension fund, your pension administrator, is your tax practitioner. They'll request for the right documents, which is the tax directive and basically all the calculation or any benefit statements, yonke into edibene phayana, and they'll help you to actually sift out all the calculations that you need. So first step, do meet with a tax practitioner, let them know that this is what you got, and let them help you request the right documents. Mhlambi, the benefit statement, you know, the amount that was due to you, starting from there, then we will tax those, that information will also help. So a tax practitioner uzakunika the right documents and information to ask from the fund. Okay, all right. Sive, in closing wethu, sinemizuzu nje emibini eshiyekileyo kubantu abamameleyo namhlanje apha kule inkqubo, mhlawumbi omnye ngumhlolokazi olinde ii-pensions zomyeni wakhe. Ithini i-advice onokumnika yona njengomntu oyi-expert in terms of i-financial advice? Chuma, when it comes to imali retirement, there's always people complaining. Yeah. There's always import ekhoyo, because the people about decide who gets la mali ye pension are the trustees zalo pension, ne? So nokuba ungane wili, nokuba ungana ntoni, the person who determines who gets what and how much, noba ingayi 5 million noba ingayi malini, you might get imali encinci kunale uyicingeleyo, ne? Imali ye pension is not imali ye legacy to carry on. It shouldn't be treated that way, because the honest to distribute that money, awuyazi into yokuba izawuthwani, izoba yimalini ekugqibeleni, ne? So iyaphoxa kakhulu. There's a lot of cases where there's side chicks and who claiming abahlolokazi bashiyeke be in distraught because there are other people abaclaimayo kwezimali yabona. Those things happen, and the law protects those people, and the discretion is at your distributor money is on the trustees. So you have no say, or you have very limited say. You can appeal, but you have very limited say when it comes to that. Again, life cover goes a long way. It doesn't even get taxed. Yona, you get it ila lump sum. So you could be getting life cover yako plus retirement. Retirement you have no say, and just make sure that the tax calculation is done correctly. And if UNESCO act promptly, don't wait, don't sit. There's always advice available. There's always people that you can reach out, and it's not, sometimes it doesn't cost what you think it costs. So take a stand. At Umabalo Pharmacy and Bowles Pharmacy, we believe that great health care should be accessible and affordable for you